Nɛam, iruḥ-d ad isew afenǧal lqahwa. Acu i iwala akk Dda Belqader? Acu i twalaḍ? Labas. Acu i twalaḍ? Ay, igerrez. Ɣer din. Ya. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen. Assur. وعليكم السلام ورحمة الله. Tenna-yas tamekḥelt ɛzizen i uḥewwes, teqqim 12:30 d lmeḥna iḥeddaden. Ttxil-k a Gana, ur ḥerres ṭṭlaba-k, ṭṭlaba-k ar txelleṣ d ẓẓeṭ i yeẓẓuɣuren. Inna-yas ay aytma, ṣaḥa ɛidkum, mebruk ɛlikum, nekk zzher-iw yemmut. Ula dunya hum fruxen, nnǧum ikri-t leqbi ṭaɣaṭ. Ur ad d-yeddu, ad d-yeddu ṣṣut-is ula dinna. Ad d-yeddu, ad d-yeddu ṣṣut. Azekka yiwen d amar sin hati. Aywa. Hati. Awi. Ṣeddeq, awi. Ṣaḥa meqqran. I tṛabust. Yenna-yak ur nesɛi tagmat mexṣuṣa, bu yiwen ufus ḥlil ur nesɛi lwali. Yir tegmat am kalitus, ma ɣezzif ma susem, bayda igerra tili. Kemmel. Awal-agi din i yeḥbes. Cwiṭ, cwiṭ. Ad d-yemmekti. Ili-d yiwen direct, ay. Ur ẓriɣ ara. Arǧu, sṭaṭem bi dinna. Ruḥen, wallah, ruḥen. Amsi kicem hada. Aṭas i yewwan lmitaq d ṣṣbiḥ iɣelleq, ddnub yezga ɣef yiri-s. Ur k-ineqq, ur k-iɛetteq, ma ẓẓher-ik isaq. Ay aḥnin beggen-d lḥeqq, ay aḥnin beggen-d lḥeqq. Fiḥel ma nenṭeq d amcum ad t-id-yas wass-is. Ya Ṛebbi. Aha, ma tḍelliɛt, si zgdi tḍelliɛt. Yak i tipac paci. Wali, teḍra yiwet n lkarita tameqqrant. Xelṭen lkisan. Kisan inuba n lmeqrit. Nḥemmel lkemmun, ad tmeqqer Wehran. أيوة. Je m'adresse à vous avec un cœur lourd. Est-ce que ça va, lḥedd lɣaci, ça va? والله très bien. Ata lḥedd, di lḥu lɣaci bien. Tuɣal tcemlit bien. Lɣaci la d-iteffeɣ. Alḥemdulillah. Ɛṭihum ṣṣaḥa yakk, ya taddart. Ayen iman. Acu twalaḍ akk di tcemlit-agi n wass-agi? والله très bien, والله c'est un plaisir. Dagi kan, tout ce que, Lḥedd lɣaci, ça va. Ouais. Ils ont répondu à l'appel. Enfin, ils ont bien, comme d'habitude, comme l'année passée, ils ont répondu à l'appel normalement. Il y a un climat de gaieté, il y a un climat d'entente, il y a un climat de... Voilà. Apparemment, aql-aɣ dans les temps, waqila. Aql-aɣ dans les temps, c'est l'avance. À 8 heures du matin, déjà, kan ukessar, aql-aɣ ccwal n ukessar. Aql-aɣ nuli dar dagi, aql-ik ad twaliḍ, formidable. C'est un plaisir. Inchallah, ad tkemmel akka. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ça va, lḥedd lɣaci, ça va, lḥedd bien. Ya Ṛebbi, kullec bac akka. Inchallah. Yeḥya. أنا ما خلي ريال. يعطيهم الصحة ياك فاش ياك. لا يلي العام ما كدنا الدحمو، إن شاء الله من كل سكواس هكا. هذه اللي راه نضمن، هذه اللي كثر. كثر ينماوي. نعم. نعم، شوط. أصلاً صحة ياك les jeunes. ودي كان فولا كاكي. إن شاء الله كل سكواس تكمل هكا. تنميرت. من صحة خلي ريال. أمسلاي. أمسلاي، يعطيكم الصحة ياك. اش هاد، الحمد لله، أنا من جمال دا. تشورو كارنيني، لا، لا. تشو، تشو. هذا الزبسين يدير مازال، ها؟ مازال. مازال. الله يبارك، الناس ولا يظن الموزيوم. لا برسنا كافي مغني. Yerna ad twaliḍ, as-tiniḍ ulac annect-agi di taddart deg ussan-nni. Ass-a ula d agad izedɣen anda nniḍen, nutni usan-d ruḥen-d la xedmen. D wagi ad yernu lferḥ, ncallah, i taddart. Tella tamsalt nniḍen, nniɣ-as tura i Mennac, iẓekwan-agi n ccuhada. Ad neqqim ur frisen ara. Nniɣ-as ilaq ad ten-nefres, ad sen-nawi timedlin-inna, ad naru fell-asen. Ama d Ḥsen Ibudraren, Ayala Xmila, Mumu At Deḥman, Muḥ At Xmila, Ḥand At Caɛban, akked wiyaḍ, ad nnadit fell-asen, ncallah, ad sen-nexdem merra necbeḥ iẓekwan-nsen. Skud akka i yella lǧehd, skud tella nniya di lɣaci, skud illa lebɣi, akka ad xedmen merra. Wa ten-iḥrez Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra s wagad iqedcen. Tanemmirt, merci Dda Ḥamid. Comité ad d-issemlalayen, ma d-issemlalayen icban wagi, Kamel Yazid. Ma yiwet akka, xir ma 10 melgadu, ma yiwet. Iwa, si teččur ṣṣer akk d iseɣ. Uččan llan. Uččan, non, c'est formidable. C'est des moments ɣileɣ kfan, mais sahen uɣalen. C'est bien dit. C'est bien dit, exactement. Akda. Iwhem. Kra win iḥussen iḍarren, ad iwhem. Kif qal Dda Wisad, ad t-yerḥem Rebbi. الله يبارك. الله يبارك، الله يبارك. خليل، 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 كاميرا خليل، كاميرا خليل، كاميرا خليل. لا، زيد، زيد. ايوه. الله يبارك. الله يعطيكم الصحة، والله يولي. يزيد يتكلف s tḍellit ass-agi. Ah oui. الحمد لله. هذا مش وطك. انقذ، مازال. والإمام يخطب يوم الجمعة. هذا خطبة، هذا خطبة. اللي يشغل يعني حامد اسمي يزيد الولي. Zik n dakaki yiwet a Ḥami. En gros, yak. Aywa. الله يبارك. Tixfafin. Tixfafin. Akked nṣewwer wuččan-agi daɣen, ad d-ikker d akka direct s učči. Ad win d Lmulud Remḍan. Yella zrara. Wahid Ferḥat.